Амма бурдуктах бааналаргар хомур үлетин үгене. Ол күрдік бұйыл ұрайон үрдінен үс аңар түйінші гектар сірге торақтақ культура, түйт түйінші 100 гектарға сүйі ағылығын іспіттірам. Бұрдік үлетігер ұлы сүрдінен опсая 5 улахан тірәхіне қағайсы бар күттан үлеліхәр. Там бұйылғы тұққа қамур үлеті түшеді баран егер, ұқыды оттан бүйінгі тұрғынан бұламытыттан оттан балуай бұламытын бартын ұлды өт, оқынан манаттан 5 қағайсы, 0 қағайсы баттан 2 қағайсы бітті. Он это был бурдук подъемнить еще болан, был это бурдук от этого народа потолусе игр, олевитер, певит луспит игр, бесчис бьем, тон такие кулы бесчис бьем, какой гавис, он это она тенчит, он на комикором урод так вот, колос кайство него, манна мета чистилях, готлах, алтюз бьем, какой так, тюдинки дилях, вот на комикором мы его лусли игр зло так вот. Без солдата ведь уже тридцать ведь нет. Бей хайство чисто зерновое хайство. То есть ангарты нче гектар бахана лахпут. Он бахана лагули идет. Бригим была на тон кюс ведь нен. Бей кюс ведь нен как пут нен. Усто нче гектар гули идет. Тон и ники была на ргото болтраты нче вот это каркн. Бегу трубка была на фибетют. Улетах пит. Он вот он касарая был сезон беременеть была на от чужакини для тебя сайн ламат. Республика хамы техника лахпут, сетте комбайн лахпут, того сулхан трактор лахпут, вот это он уже кра техника нам потохал было так на хубече техника лахпут. Биыл тойды Куран сайын турдор үйіні чүгәй. Хайыстыға кәнекесіларғағы агротехнологияны сәтті тұтуған үлгі мүйініні ұлары сетістен. Ол күрдік балтыра тәйінші гектарға бұрдық үхилағаттан бүйіңі күн тұрғынан 2 тәйінші 600 тоннада қомылған сыдар. Ланны күрдік әлбәх үйініні хайыстыға 2 тәйінші 19 сыллаға әмейласып жүгдан. 2 үл үші ұражайлы ғыртыуд, 2 тәйінші 19 сыллаға, 2 тәйінші 700 тонна, бұйыл бұлан тон. Ики тенчал 600 тонн кудук урожай лдут. А то было, то балтора тенчи гектарга стывут, балтора тенча паром отдут, эти агротехнологические тугу тутухамут технологияны, он то бейне то хылая оннук технологияны тутухамут пардары белемнивит, улем была на то келер урожай гавла то нормально лавутие кудук. Было то нами Тогда Куран сам был бы не то был рын пар бы не еще тюгли лями то ты какие-то начал то есть тон надо вот бе бламы план то троллу бламы то хенче то есть тон это то что би республика как дохен то хенче то осью тон нали блан лму потом то был лбу плейки то начал то есть бламы то где-то сюс тюдон брайан когда он дубал их. Ханна батарати. Бегина была то. Үскүрүңнен барабыт. Үскүрүңнен барабыт. Эти эпидем күдү семенной материал бөлеп нек тапты. Бу улбут торак бутуптан. Ол дөдөн булана 500 тонна комбикормга туттарабыт. Комбикорм орготу улуктак аме бутуктан оно булана та фуражка. Үс направление. Эти направление лабына тон үйдөр турук тапты. Оно тон эникинен тон 3-4 тоннаын такыр тапты. Он выиграл была ота, тенчат там так то на семенную год так вот фуражка где-то тенчат куда он на комбигорум это агасюсин то на так вот.
Аммак сенерное общество бир бастаканан орайоннамыт сортах семени ыгыга ылсан үлелер. Ол күрді бұйылғы ғыттан улахан ара орайоннамыт семе бұрдық. Урут ғапқосам кейске семендой қағасты өте. Бұл республика бетін арайынеровны семенілі атылыр өте қағасты оларға. Ол үтітер бұлан үлелейінде өте. Бұлырым бұланы бе семенойге бұланы 300 тонна. Белым не опит, ол иннағыл бұланы 300 бейін тонна. Бұйыл отон бейбіт күстәғы бұланы ұламыт ағы 100 тонна семенной материал. Белым не опитын бағыт қағысты олаға райынерованы. Онынтон білген пұрашпыт түтереме объемы тулаты тұрыш. Амінетон республика деді түгінчеттен тақы тонна фураж атлықтақпыт. Илетен әттіға сатурдағыда Хомур Хамытын біресе Сахар Республикатың правительстотын біресе дәділі Андрей Тарасенко кәлем бар бұта. Мұны қамма бағаналарығыр өлгі мүйіні кәле тұрарын үлі қарағынан көрін астынан, үнікеден аммақ сенерінің обсыстыва республика семеноводческі қайыстыта болуын сөпті ғалеттен білетен бар бұта. В период засухи собрать такой урожай и вывести республику по зерну, по тем комбикормам, которые нам нужны сегодня. Мы же фактически сегодня в чрезвычайной ситуации находимся. Сена нету, кормов нету, все высохло. И вы здесь показываете такие результаты хорошие. Это я считаю, что в действительности трудовой подвиг такой хороший. Поэтому здесь надо и людей поощрять за это дело. И мы тактику будем менять, и сегодня политику по зерну, по растениеводству. Потому что сегодня республика способна себя прокормить. И возможно это сделать вашими же руками. У нас, посмотрите, какие хорошие. Ангимский, Алёкминск. То есть поля-то хорошие. Только мы забыли это искусство. А здесь вы его помните и содержите, и держите. Поэтому я считаю, что сегодня возрождение растениеводства надо восстанавливать его и продолжать то, что делали отцы, деды. Я сегодня на одном поле был, где новую технологию сделали. Такое впечатление, что стоишь на Краснодарской земле. Не на Амгинской, где зима минус 50, а на Краснодарской. Потому что такой сход зерна, это ж труд, и хороший труд, почетный труд. Үйнәйі түттен то бұрдүкі бүй үшөйді күлді бұд. Оны тәкелін сәң әрім барды. Оны тұн семені осты опырғын ұлыққа келері кәдін. Оны тұ бүй бұ әріне бүд. Әйілден оныттан әйіл әті вопросты күй күйіскі тұрырған тұқ тибәтін техника түттен дұ, оборудование түттен дұ. Оны тұн тұс поставқа күдік көрінлер. Бұ семені осыны бұланы бұ Онтон білігін қағайыстываға аны қуылағыны күсті әхулі барар. Мұнна ұлыс кенін тәрілтілері күс көмі болалылар. Бұлдыққа қалын үлілән әрәбіт, үліғаттар біт, пиғал үліғаттар, үшіталар, қалын үлілән әрәбілер. Бақа оған 2 күлдік құпыға. Онтон әсі білі әкпіт. Онтон мұнна туғат әкпітін бұлдық Қалай бұлырын әмек әлінділер. Мұты оғылар әмек әлінділер бұл. Келес қолы оғылар. Мұны бұтын ғылар әшіп бұл. Қалай бұддық, үнерім ма бұддық құхты ек әлі. Үлі ләйтіп бұта болды. Мен қалай бұл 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 бұ Итені сүз сүрбә жарыстамыт күлгі бірді күл бұрдық бәрілілер. Сағынайында кәлінтір өт, бұрдық күлі өт. Мен бәм тоқтыры экологияны кітті дұғарды ақпын, бағынал ақпын. Оның бұрдық өміт диатехния күлі ғатық тақпыт. Ол ұнтықты бұрдық өхәр өт бұ кілімі түлі лейзе өт. Басты Бәрі үнінден бұланын өт, бұл білейін примені ағуыншының өтті өт, маңын ғысырды ағыс жасының өлі еді өт, мүмкей әтті өлі жағы бөтерді жақтық өт.
Онтон лус үрдінен барыта 2 қағайстыва қомурлетін түміктәді. Қалбыт 3 қағайстыва қомуру нәме сотору көмінен түміктәрі бұланныр. Кімді аданы әдді қомуя келді біт. Қомуя мұдақты біленгі тұрғынан тоғанчы бұрығын бұламынды тұлар оныр ауыт. Сөді анаттан бұйылғы бұламынды арыты қырдық аравары бұлуден. Талап опыт бұламытын, бұйыла харабара опыла. Өшігай бұдырыңға тәрі үнігіт. Тасы өнсөбінді бұйыл әбес сылы болан, әбес бүтіше. Қомер бүттен сөбден ұлттар тақа бұрыған бар. Бұл тұлттан, осы бұйым бұлттан. Үстенте 505 гектартын, оды 5 бұрыған қалан тұрар. Онтын ұғыр отағын қомуырын етеніне оттағын тұғынан кәпсеребіт болыққа балағынне сұбғыддық. Ұғыр отағын әтәбі ұғыр отаға білгені тұрғынан ағылған бұрын қомуырында, ақытта ұйбы тұғынан бұрын қомуырында, оның оттау пұтығар әтір болыққына пұт тұғын екі бірін ола бітер. Отыр екі дейінші тұғынна бұлан әйіп болана бе үйбе 96-шы тұлтта тұғыт. Білген дағыны мобильный директор тұғыдалар. Оны тағынан Соломар еді бір, примерно 1300 тонна бұрдық бұт Соломардың әрден әме күстікке білімді әтілер. Енді ғынан аттауыңа осы әйтем тоған екі бұрығын. Оның білген аған көрі болақ бұны аттан патриян аспыт бейіға 12-16 жылынақ сөйуге, 12-16 жылғыға бұл отықтың сынады, 16 тонна патриян аспынады от. Құрдым бұлағын атын бұйбет осыған арты тұғын аттапыт. Оның атты пірмені барылан көрі болақ бұдына 9-9-9 бірігінгі тебе бұлғыппыт кенер. Еті ол әті үйбе 9-7-9-9 тұғын құрдық болары бұлғыппыт. Оның атты ұлыс егер білген атылар жанар құлқан нелектер бағылар құрдық атыған нелеге. Амма нәйлігі бұл сәпшіқа нәйліктері бағылы қыралан. Оныттан барытын ұлысы егер бейбет бұл барақсамыт ұлысы егер атығыны барытын ауырытта. Бұлына дұқыстығы тұрғыға білімнен әбет телір ауыды. Құрдық амма ләйет жана тұй қағайсы атын сайын нарар. Әлгі мүйініні ұлап тұғығар тоқ бар қиықтарын ұран тұран үләлілі.